Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче хыр сыснин виллине тупнине пӗлтернӗччӗ. Вӑл Африка мурӗпе чирлӗ пулнӑ. Кун хыҫҫӑн тата тепӗр тӗслӗх ҫирӗпленнӗ. Халӗ тӗп тӗллев чире сарӑлма памалла мар. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре Африка мурӗн икӗ тӗслӗхне ҫирӗплетнӗ. Вӗсене Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче палӑртнӑ. Малтанах вилнӗ хир сысни тупнӑ. Кӑштахран сунара ҫӳрекенсем хир сысни тытнӑ. Унӑн та ҫак амак пулнине ҫирӗплетнӗ. Республикӑра халь чарусем йышӑннӑ. Паян хир сыснисен шутне чакарассипе тимлеҫҫӗ. Палӑртнипе, пин гектар ҫинче хир сыснисен шучӗ 0,25 пулмалла. Республикӑра ҫак кӑтарту икӗ хут пысӑкрах. Хӗрлӗ Чутай районӗнче халь шута илнӗ хир сыснисене пӗтерме йышӑннӑ. Анчах та сунарҫӑсем ӗҫе пуҫӑнаймаҫҫӗ-ха. Сӑлтавӗ – ҫанталӑк. Ухутана тухакансене йӗрлеме йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май республикӑра сунар тапхӑрӗ кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен пулсан, ку тӑрӑхра ӑна нарӑсӑн 28-мӗшӗчченех тӑсаҫҫӗ. Чирлӗ хир сыснисене тупнӑ тата тытнӑ тӑрӑхсенче сысна ӗрчетекен предприятисем ҫук. Ҫынсем килти хуҫалӑхсенче сысна тытаҫҫӗ. Анчах канашлура вӗсем тӗлӗшпе мерӑсем йышӑнасси пирки сӑмах пулмарӗ. Пӑшӑрханма сӑлтавӗ ҫук. Сысна ӗрчетекен комплекссем тавра вара вунӑ ҫухрӑм тӑрӑшшӗ буфер зонисем йӗркелемелле. Вӗсем Чӑваш Енпе кӳршӗллӗ регионсен чиккисенче те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.